31 urunakaw sarapxarakakiri phaxsita munata marka masinaka, arumantixa yaqha maraxaniwa. 2022 mararuwa purintxapxarakiñäni munata marka masinaka, kunanakaxay jichha maratakixa irnaqañataki wakist'atächïnaxa, phuqt'ayatati jan ukaxa kunjakicha jilata kullakanaka, jutiri maranakatakixa amuykipt'apxañäni, yanqha usukiwa aka maranakanxa sarnaqaraki ch'amampiw, ukatxa aka yanqha usuru aynacht'ayapxañäni sasinwa irnaqataskaraki. Kullaka Nadiesca Ruiz juparusa katuqt'apxarakiñäni, kunjakisa kullaka, allillanchu kachaki manachu panachay, sumaq pacha illari kachun qampa. Turallay, allinllam jilata, kusisqa sapa p'unchaw jina llaqta masillaykuna, napaykamuykichik sapatakamata, maypiña chaypiña kaspaykichikpas, llapallan sunqu ruri ukumantam napaykamuykichik llapallaykichikta. TV Perú wayra wasimanta Nacional FM ukuntakamam chayaykamuchkani, maymi tiyasqaykiman, maymi kasqaykiman, hatarichkankiñachu, yanukuchkankiñachu, imatañam ruwachkanki, astawan kay willakuykunatam jipirikamuspa chayariykamuniku, aw turi. Paqarinqa musuq wataña, panachay. Paqarin huk wataña, turillay, lunestañachiki. Paqarinqa riki musuq watata hap'iqaykusunchis riki, kunan tuta riki hap'iqaykusunchis. Ari, kunan tuta chaskiykusunchik musuq watata, turillay, hinaptinqa riki kusirikusun, ancha sasachakuykariptinpas riki chaskiykusun allinta. Ukhamaw jilat kullakanaka, ukhamaxa kunaymana irnaqawinakampi jiwasaxa aymara markachinakaxa sarnaqasipkakiñäni, ch'amacht'asipkakiñäni, jallallapana jilat kullakanaka aymara markanakasaxa, waynanaka, tawaqunaka, achachilanaka, awichanaka, isk'ay millanaka, isk'ay uqallanaka, nayraqataru sarantapxañäni. Isk'a wawanakasa khusa yatiqt'apxañäni, waynitunakasa q'axitunakampi taqinimpiru khuspacha yatiqt'apxañäni kunanaksa, ukhamatxa suyusaruxa nayraqataruxa juk'ampi irptapxarakiñäni. Qallaykusunchu willakuykunawan, panachay? Ari, imachucha turillay. Napaykuykunachu? Qallariykusunña turillay, ari, ñawpaqman ampay aymara simipi willakuykunata. Munata marka masinaka, ukhamaxa jiwasanaka wakichäwimpi sarapxañäni. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni munata marka masinaka, akiri Lima marka taypiw khitinaka ninawa ch'amampi aqantarakitayna. Tata bomberonaka, policía pallapallanaka, ukakipkaraki sereno markachirinakampiwa, jupanakaw irnaqapxarakïna markachirinaka, chijiru jan puripxañapataki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. ¡Ey! ¡Retírate del lugar! ¡Sal ahí! 48 auto bomberonakaw uka chiqarusti puripxarakïna. Ukhamatxa akiri nina phichhantäwi jiwayañataki, uka chiqarusti escaleras mecánicas ukanakampiwa mantapxarakïna, umanakasa jaquntapxarakïnwa jach'a utanakaru, ukhamatxa pusipachanakawa jupanakasti aski irnaqapxarakïna, akiri nina phichhantäwi sayt'ayañataki. Uka chiqarusti policianakasti puripxarakïnwa, ukakikparaki escuadrón de emergencia jupanakasa yanapañataki, jaqinakaru apsuñataki, Lima markana serenazgo jupanakasti puripxarakïnwa yanapañataki, defensa civil jupanakamp kuska, taqi jaqinakaru uka chiqat apsuñataki, ukakikparaki aljirinakarusa. Walja aljirinakawa aljañanakapasti apsuña munapxarakïna, jan ukatsti ninampisti jan askiru puripxarakispawa, ukakikparaki nina taypitsa apsuñasa munasipkakïnwa. ¡Ey! ¡Retírate del lugar! ¡Sal ahí! Uka uta patarusti maderanakampikiwa uta chhaqatapxarakitayna, ukatsti ukawjarusti naylu aljañanakawa imapxarakiritayna, ukhamat jichhasti p'iqt'irinakasti ukawja askinkañapawa munapxaraki, ukhamatxa yatxatañataki kunatpunisa nina phichhantawix utjäna ukanak tuqi. 156 ukhama markachirinakawa Ómicron yanqha usumpi phiyantataxa jaqhatasipxaraki akiri suyusana. Instituto Nacional de Salud aski yatxatatasti sapa patakatxa 90-niwa aka yanqha usumpixa phiyantayasipxatayna sasiwa saripxaraki. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Ómicron ñanqhasti inampiw aka suyunsti t'uqintkarakitayna. Luis Pampa, infectólogo, ususti kunjamäkatayns, kunjamas katuskarakispa, ukat ukanakatsa qhanañcht'askarakïnwa. La disminución del olfato. Samañanak ukhamas muxsanak katjañanakast janiw jilpachax utjarakit jichha kasta usunakampix, nayra kasta usunakat sipans. Ukat anchhitpachans yatiñarakïtan, kawkir jaqitix jan samsuñax atki jupanakast k'atakiw uñjatäñapäpxarakix ukhamas jithiqayatäxarakiñapax. Jichha 24 qhipa pachanakana, Ministerio de Salud taypit yatiyapxarakin 40-niw aka ñanqhsti katupxarakitayna. Ukat ukanakampi niyakiw 156-ni katutanakäkarakispa. Epidemiología taypit saynampi irnaqapxarakitayna. Ómicron jank'akiw katuskarakispa. Ukat qulla uñtanakansti janjamakiw sintis utjarakitaynti. Todos están evolucionando. Ukhaspachäw anchhitax sartatäskarakix kunjämati COVID-19 ñanqha usump usuntatanakast janiw sintix usuntapkarakit. Ukat jupanakarus askiw uñjatäskarakix. Anchhitkamast qhanañchatäxarakiw, janiw qulla uñtanakanx sintix utjkarakit. Ukatst usur arkirinakast askiw irnaqasipkarakix. Ukhamat anchhitkamast 156-ni ukha usutanakakiw utjarakix. Aka ñanqhat jark'aqasiñataki khitinakati yatxattapkaraki jupanakasti yuqt'asipxarakïnwa p'itantäwinakampi aka ñanqha ususti phuqaña. Phuqapkarakstati k'umar jakawin amtanakaps yäqañ aka machaq mar katuqkasina. Se acerca una fecha de año nuevo. Anchhitpachanst machaq mara katuqañaw utjarakix. Ukhamätapatst walja jaqinakas aka ñanqha usumpix katuyasipxarakispaw, askipachaw uñjasiñarakix. Ukatst kuna amtäwinakat utjki ukanakas yäqañakiskarakiw. Pampa yatiykarakïnwa 90 por ciento usu katutanakata Ómicron sinti chuymaninakampi katupkarakitayna. Iwxaskarakïn uñjayasiña, descarte apsuyasiña. Ukhamat usutätanti uk yatisiñataki ukhamas t'uqintäwinakas jan utjañapataki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka. Pakut'äwiw utjarakïn, ukatxa qhipa pakut'äwiw utjanaxa, vacunatón sata ukaxa jichha maranxa jinat kuyakanaka, ukatxa pisirikiw markachirinakax uka chiqanakaruxa sarawapxarakitayna. K'umar jakañataki Ministerio P'iqt'äwi taypitxa 50 waranqans waranqapa jila vacuna qullanakawa p'itantnuqawata, sasinwa jupanakaxa yatiyanipxaraki. Vacunañanakawjasti ch'usakiwa uñjasirakïna, ukakikparaki yaqha ukhanakansti janiwa khitisa makhatapkarakïnti Vacuna Fest uka wakichäwiruxa. Kunjämati gobierno taypitsti qhanañcharakïnwa, miércoles uru ukakikparaki jueves uru, 37 pachanaka vacunasinix sasina, ukhamatxa 80 por ciento ukha markachirinakaru vacunañataki, ukatsti juk'a jaqinakakiwa vacunasiristi makhatapxarakitayna. A estas alturas ya. Anchhit pachanakanst taqpachparusu jaqinaka vacunatäpxarakiñapax, jilpachas pä vacunampis, janiw yatkarakti, kunaxay suyasipkarakchix, jupanakax qhipa pachankiw kunanakas munapxarakix. Vacunañanakawjana yatiqañ uta Pedro Ruiz Gallo, Chorrillo chiqana, P'iqu Anatañ Uyu, Chipoco, Barranco chiqana, Parque de la Exposición, Cercado de Lima uka chiqarusti juk'a jaqinakakiw makhatapxarakitayna, jan ukatsti Estadio Municipal, khaysa Surquillo chiqana, ukakikparaki Campo de Marte, Jesús María uka chiqansti, jaqinakasti kimsar vacuna ucht'ayasiristi makhatapxarakitaynawa. Nayax jutarakta vacunasiri, ukakikparak wila masijas. Kunjamat anchhit pachanakanst Ómicron kasta usu COVID-19 ñanqha usut sintix jitxatarakix. Nayax nayraqat vacunast anqas uyunakan katuqaraktx Johnson ukampi. Ukat jichhax aka chiqar jutaraktx kimsar vacuna uchayasiri. Ukhamatapatsti, k'umarañ tuqi ministerio uka taypitsti yatiyxarakiwa Twitter uka taypiruxa, kunjamati 50 waranqan waranqapa ukha vacunanakaw uchasinxa COVID-19 ñanqha usutakix sasina, ukasti aka suypachana, ukhamatxa sañ munarakiwa, ña 200,000 ukha jila vacunanakaw uchasirakitayna, nayra vacunawit sipansa, jumatix jan vacuna uchasksta ukhasti, jumasti vacunayasiri sararakismawa, 31 uru, ukakikparaki 1 uru enero phaxsinsti, 7 pacha qhipa jaratha 2 pacha jayp'ukamawa vacunasipkarakini. Tumbes sullka suyu chiqawjitaruw jichhaxa purt'apxañäni. Contraalmirante Villar marka irpirixa, Larama quta qawayawjitanakaxa jist'arataskaniwa markachirinaka uka chiqawjitanakaru sarapxañapataki, jichhüru ukakipkaraki arumanthi urunakaxa sasinwa saraki. Kunatsa yatxatapxañäni. Nanakax turismo ukampiw sarnaqapxaraktxa. Ukatsa anchhit pachanakan, mara tukusi phunchhäwinakanst, nanakax aljasiñäpxaraktwa. Ukhamatwa Contraalmirante Villar uka provinciansti jan amtäwisti yäqapkarakniti, kunjamati gobierno central uka taypitsti amtanirakiwa, playas ch'alla uraqiwjanaka 31 uru diciembre phaxsina ukakikparaki, 1 uru chinuqa phaxsina jist'antañataki. Tumbes markana p'iqt'iripasti qhanañchanirakiwa, ukhamanakasti amtapxarakitaynawa, akham ñanqhus pachana qullqinaka jalantäwi utjatapatha. Qullqinakampi irnaqäwinakasa jichhaxan ñanqhuspachan sinti jalaqataw uñjasirakïnxa, ukatxa nanakax amtapxaraktxa, akham jan askipachanakan kuna irnaqäwinakas sartayañataki, ukat aka markanx playas ch'alla uraqinakax jist'arataskarakinixa. Uka kikparaki arxatarakiwa, kuna k'umarañ tuq amtäwinakat utjki, ukanakasti yaqayataskaniw sasina. Nanakast markachirinakarus phuqhayasipkarakiw kuna k'umarañ tuq amtäwinakat utjki ukanakax, uka kikparaki playa uka chiqarust mä qawqha jaqinakakiw mantarakinixa. Ukat suma chiqaruki jupanakax sarapxarakinix, khitinakati mantañ munapkchi jupanakax. Zorritos, Caleta Grau, uka kikparaki Los Pinos, uka ch'alla uraqi ukhanakaruwa, Contralmirante Villar uka provincia chiqansti sarapxaraki, ukawjarusti, akham mara tukusiwinakansti wali jaqinakawa puripxaraki. Ukatsti, Cañete chiqansti, janiwa ukhamäkarakiniti, kunjamati Cerro Azul uka municipio chiqatsti qhanañchanxarakiwa, kunati gobierno central uka chiqat amtanki ukasti yaqayataniw sasina. 30-niw irnaqapxani ukatsti 30-niw yamapirinakasti utjarakini. Mara tukuyana ukhamas mara qallantana. Policía, Defensa Civil ukatsti Serenazgo taypit chikt'askarakini. Cerro Azul uka chiqansti pusi playas ch'alla uraqinakaw utjaraki, ukawjanakarusti, janiwa mantayapkarakiniti jichha urunakanxa, ukhamatxa COVID-19 ñanqhusu jan juk'ampi aqantañapataki. Gobierno p'iqinchäwi taypitxa remoto sata irnaqäwixa, público uka kipkaraki privado taypiw jitinakarxa jutiri 31 urunaka saraqiri jallqalltu phaxsinxa 2022 maranxa ukurkamawa sartayataskani sasinwa pachxa jit'ayapxaraki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Utat irnaqäwi sector público uka kikparaki privado jupanakatakisti jit'ayatäxarakiniwa, 31 uru diciembre 2022 markamaw jit'ayatarakini, ukhamawa mä sullka kamachi decreto de urgencia ukasti inuqatäxaraki, ukansti ejecutivo uka taypitsti qhanañcharakiwa, aka suyunsti kimsar usu kutxatawiwa COVID-19 ñanqhusutakix utjaspax sasina, kunjamati yaqha kasta usunakawa uñsuraki. Kamachinsti qhanañcharakiwa, entidades públicas uka chiqansti irnaqayapxarakiñapawa, kunanakatix munaski ukanakaru phuqhañataki, uka kikparaki kunanakanti irnaqañjamäki ukanakaru, ukhamatxa uka irnaqañ utaru phuqhañataki, ukatsti empresa privada uka tuqitxa irnaqañ tuqi arxatiri César Putriano jupasti qhanañchanirakiwa, utatpacha irnaqäwinakasti aski khusaw sasina, ukhamätapatsti akiri amtäwirusti jallallt'arakiwa. Aka irnaqäwinakas aski khusarakiw, kunjamati janiw jila qullqinakax irnaqasxarakitix, electricidad ukataki, kuna utanakats qullqis churañataki, kunjamati municipalidad uka chiqarus janiw qullqix churasxarakitix. Uka kikparaki sector público uka tuqitsa qhanañcharakiwa, khitinakati irnaqäwipatxa sayt'apkani, jupanakasti phuqhat qullqiwa katuqasipkarakiñapa, ukatsti akiri irnaqiristi, yatichäwimpi ukhamas yaqha irnaqäwimpisa phuqharakiñapawa akiri pachanakaxa, ukatsti janiti phuqhkani irnaqäwipatxa mistsutata, 31 uru diciembre phaxskama 2022 markamasti, Servir jupanakaruw yatiyatäxarakini, ukhamatxa irnaqäwipana akiri pachanaka phuqhañapataki, ukatsti janiw ukhamäkarakiniti, kawkïrinakati jan utanakat irnaqapki jupanakatakixa, jupanakasti Estado taypitxa qullqix katuqapxarakiwa. Ukanakast jan irnaqäw phuqhañarakisphaw, ukat janitix yänakax utjkasp ukanakampis janiw utatpach irnaqam sapkarakstusipxatix. Yatxatirinakasti qhanañchapxarakiwa, utatpacha irnaqañatakisti, kamachinakax yaqhaw inuqatäñapax sasina, janiw akham jit'äwinakampikixa, ukatsti suyapxarakiwa, kuna mayjt'äwinakasa uchapxañapataki, kunjamati jayatpacha irnaqäwinakasti aski khusarakiwa, ukatsti irnaqirinakasti, kunanakati munaski, ukanakasti jupanakkamawa alasipxarakiñapaxa. Chumbivilcas Qusqu chiqawjitaru purt'apxañäni, uka chiqawjitanxa amtäwinakaw utjaraki. Comunidades markachirinakaxa aruskipäwi pachanakanxa nanakasti thaqha janiwa jist'antapkati, atintapkati, sasinwa sapxarakitayna. Jutiri urunakanxa aruskipäwinakaxa utjaskakpachaniwa. Uñtusipkakiñäni. Sartaskarakiw aka jan kust'äwinakata ukat ukanakampi qhipartatjamakarakïnwa. Ukhamanakaw arsuniraki ministronakan p'iqt'iripaxa, kunjamati mä amtäwiruw puripxarakitayna, yapump sarnaqir markachirinakampi, khaysa Wankiri, uka aylluna, Ukasti Chumbivilcas sullkasuyunwa jaqhatasiraki. Mirta Vázquez jupasti sarakïnwa, mathapiwisti aski kusan sasina, Cusco markan markachirinakampi uka kikparaki empresa minera Las Bambas jupanakampisa, kunjamati amtapxarakitaynawa jan jist'antañataki, kunapachatix aruskipäwinakax lurapki ukapachana. Sayt'äwinakampisti sartaskarakïna, ukat aruskipäwinakampisti chikt'askapuniniwa. Empresa taypit irnaqapxañapataki, ukat aruskipäwinakasti utjañapataki. Wakiskapunirakiw ayllu chiqanakana. Ejecutivo uka taypitsti qhanañchxarakiwa, Ministerio de Transportes y Comunicaciones uka taypitsti qullqix churarakiniwa, saneamiento físico legal ukataki Corredor Minero del Sur uka chiqana irnaqapxañapataki, uka kikparaki Chumbivilcas markachirinakarusti sarakiwa, jupanakasti irnaqapxarakispawa, thakinakapa askichapxañanakapataki. Qhuyapsur empresa taypit iyawsapxarakïnwa aruskipañataki. Kunjamäkanisa ukhamas ayllu chiqanakatsti kunjamas mantaskarakispa. Uñanuqäwinakas utjkarakispa, empresas comunales kunjamas irnaqapkarakispa. Las empresas comunales trabajen. Twitter uka taypirusti qillqantarakïnwa qullqinak tuqi ministro Pedro Franque jupaxa, ukansti qhanañcharakiwa, akïri amtäwinsti mä acta ukasti rixuntasxarakiw sasina, ukhamatxa chuymacht'asiñataki, ukatsa akham jan askinakana sartaskakiñataki, uka kikparaki yatiyapxarakiwa enero phaxsinsti mathapiwinakasti utjaskakiniw sasina, ukhamatxa akïri jan walt'äwinakana kunanaka askichaskakiñataki. Quri apsuñawjana Minera Las Bambas, jupanakasti arunt'apxarakiwa, Chumbivilcas markachirinakana p'iqt'irinakaparu, uka kikparaki p'iqt'irinakana ch'amanchatapa, kunjamata akhamanakampisti thaqhataskarakiwa, Corredor Vial Sur, ukawjanakaru qullqi iraqañataki, akïri mathapiwirusti jawsayapxarakitaynawa, Cusco sullkasuy p'iqt'iri Jean Paul Benavente juparu, kamach luriri Guido Bellido, ministronaka Energía y Minas, uka kikparaki Ambiente Pachamam tuqi, Justicia, uka kikparaki yaqha p'iqt'irinakasa. Decreto Supremo sata laphi qillqawa chhijnuqt'ayapxarakitayna. UIT sata ukaxa jutiri maratakixa jitxat'ayataniw sasina. 4400 solesatxa, 4600 soleskamawa jitxat'ayatäkarakini, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Unidad Impositiva Tributaria ukasti uñt'atarakiwa UIT ukham sata, ukasti qullqi churañatakirakiwa, ukatsa kamachinakaru qillqantatäxarakiwa, ukhamatxa juchañchañanaka apsuñataki, kuna multa sata ukanakatxa uka kikparaki yaqhanakatxa, gobierno taypitsti mä decreto supremo uka taypitsti, ukasti jitxatayxarakiwa, 2022 marataki. Jichha marans jitxatäwist jintirakiw, nayra maranakat sipans, 20% ukharu jitxatarakix. Ukatst UIT ukast 4600 soles qullqixarakiniw, 2022 maratakix. Ukasti 200 soles qullqimpiw jitxatayxaraki aka marat sipansa. Ukasti maya uru chinuqa phaxsitha 31 uru jallu qallta phaxskamarakiniwa. Ukatsti Ministerio de Economía y Finanzas uka taypitsti akhamanakasti jitxatiw sarakiwa, kunjamati kunanakasa sapa marawa jitxataraki. Ukatsti akham jitxatäwinakatsti Perú markachirinakatakisa kunanakas mayjt'xarakispawa. Ukatsa akhamanakas jan walt'ayarakispawa kawkir jaqinakat 32.200 soles qullqi katuqapki jupanakaru, kunjamat jupanakast nayra maranakat sipans jila qullqiw churapxarakinix. Sapa phaxsi qullqi katuqäwitha, 5000 soles qullqitsti sapa maratha, impuesto a la renta ukasti, 256 soles qullqirakiniwa, ukatsti 10.000 soles qullqi sapa phaxsi katuqäwitha. Mä maratsti impuesto a la renta ukasti, 416 soles qullqirakiniwa, ukhamawa qullqinak tuqi yatxatiri Jorge Carrillo Acosta jupasti saraki. Uka kikparaki sapa jaqina, qullqi kutt'äwinakapa, impuesto a la renta uka tuqitsti, cuarta uka kikparaki quinta categoría ukanakasti, kimsa UIT ukarakiwa, ukasti jitxatxarakiniwa, 13.200 soles qullqitha, 13.300 soles qullqiru, uka kikparaki irnaqirinakarusti akhamanakampisti, kunas mayjt'ayarakiniwa. Qullqi iraqäwinakast janiw sintix utjkarakispat, ukanakast qawqha qullqitix utjkän ukatjamarakiniw, 40 UIT ukharakisphaw. Ukatsti jucha arkañanak tuqitha kuna luräwinaka, uka kikparaki Estado taypitha, kuna laphinakat maykañäni ukanakatakisti qullqi jitxatayxarakiniwa, kunjamati multa sata ukanakatak jitxataykani ukham kikparaki, ukasti UIT uka jitxatatatwa utjarakini. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka, qhuña irnaqäwinakawa utjaraki Kiwla Qucha, khiyasa Pasco chiqawkitana. Comunidad markachirinakaxa janikiwa Pachamama uraqisxa q'umachayañxa munapkiti sasinwa sapxixa, kunjakchixalla. jutirinakanxa Rancas ukakipkaraki, Yuraq Wanka uka chiqaw khitinakanxa juk'ampi jan askinwa jaqhatasirakispa, q'añuchataw jaqhatasirakispa sasinwa sapxixa. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Empresa Estatal Activos Mineros AMSAC yatiykarakïnwa Quiulacocha q'añuw mas jilarkarakitayna, ukat ukanakasti janiw kusakarakitaynti pachatakisa. Pasco chiqan ukhamasti utjkarakitayna. Uka chiqan comunidad campesina Quiulacocha nivelación irnaqawsti janiw munkarakispati. Ukat ukampi janiw Pachamamats kust'askarakispati, ukatsti k'umar jakawimpi Rancas ukat Yuraq Wanka ayllunakana. Jallusti sintik Pasco sullka suyunsti purintkarakitayna. 17 ch'aqa 8 milímetros ukhanaks mayurun jitxataykarakitayna. Ukanakampi 200.000 metros cúbicos ukhanak q'añumasti jitxatkarakispä, ukat jilarawinakas utjkarakispä. Gerente general AMSAC taypita, Antonio Montenegro, llakitaw jaqhataskarakitayna kunjamas yaqhip qutu markachirinaka jupanakataki amuyapxipana, jan mayninakatsti uñanuqapxipana. Montenegro yatiyaskarakïn Quiulacocha ayllunsti kunjamas utjkarakitayna, ukat ukanakatakisti chikt'apxarakitaynwa. Mininter chikanchaskarakitayna Gore Pasco, Coer Pasco, Ministerio Público, INDECI ukhamas yaqhanakampi. Huacallo markaru jichhaxa purt'apxañäni, juchha arktirinakaxa utanaka thaqsuriw sarawapxarakitayna. Yanqha jaqinakapxaspaw sasinwa sapxi, mä qutuw utjix, ukatxa uka taypinxa policiaxa pallapallanakaw chikt'apxarakispa. Jupanakaxa, kunapachanti yanqha usutaki yanak alawapxataynaxa, juk'ampi alluxa qullqimpiw nanakaxa alawapxtxa, sasinwa sapxarakitayna. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Uñjawinakampi phuqaskarakitaynwa Mercaderes del Centro arktatakipana. Anticorrupción juch arkawi taypit Huancayo markansti suxta utanak thaqtapxarakitayna. Jaqinakasti qutuchasipxatayna ukhamas colusión agravada ukat uñtayasipxarakispa Sexta Macro Región Policía Nacional jan khust'ayapxipansa. Khitinakati uka taypin chikt'apkarakitayna, uka taypit jaqhatapkarakisapanwa usut jark'aqasin yänaka, pichan yänaka aka ñanqha urunakana. Uka taypinkapkarakitayna jithiqat general Alejandro Washington Oviedo Echevarría, ukatsti coronel Víctor Hugo Mesa Farfán. Ministerio Público uka taypit qhanañcharakiw, jupanakast uka taypinkapxarakispän yanapañataki, uka taypiru mantapxarakispänx. Ukats doctor qawqha maranakas jupanakax jist'antatäpxani, ukham jan aski luratanakat, 6 marat, 15 markamarakisphaw, qawqhanirus katuntatäpxix taqpachatx, aka chiqanst, 99-niruw katuntatäpxarakix, yatxatatäpxarakis. Kunapachanti uñjiristi purt'askarakitayna, apthapiskarakitayna documento laphinakampi ukhamas kawsasiñanakampi. Arktawinakasti uka tuqit achuqapxsin 2020 maran qalltkarakitayna. Akïrixa janiwa khusa yatiyäwikiti. Apurímac sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Mä jaqixa nayapuniwa qalanakampiwa p'iqipatxa nayra warmijaruxa jiwayawtxa sasinwa sarakïna. Janiwa nayampixa wasitatxa munxänatix nayampiñxa sasinsa jupaxa saskakïnaw. Juk'ampi yatxatapxañäni. Apurímac markan maynisti policiampi katuntayaskarakitayna. Phuqatäkarakitaynwa, arsurakitaynwa, jiwayarakisapanwa. Zenobia Laura Tovar nayra warmiparu 32 maranïkarakitaynwa. Qalampis p'iqit usuchjkarakisapana. Warmir jiwayäwinakasti llimpi centro poblado chiqan utjkarakitayna. Uripa jisk'a markata, Chincheros chiqata, Apurímac sullka suyuta. Cecilio Ventura Céspedes Castro, 36 marani. Mä nayraqatan policianakarusti yatiykarakitaynwa 15.000 solesanaka irnaqawinakat jupampi ukhamas nayra warmipampi apsupxarakisapan, ukat uka qhipatwa paninisti mä motots qullqs lunthatkarakisapäna. Ukhankikparaki jawq'anakasti jiwaykarakisapana. Ukhamsi yatiykarakitaynwa. Jiskt'äwinakampis inampi phuqaskarakitayna Andahuaylas Depincri chiqana. Ukat katuntatasti walkut payt'äwinakampis yatiykarakitayna. Ukat yatxatirinakasti jan chiqapjam uñtapxarakitayna. Niya qhipa chiqarjamaw Céspedes Castro arskarakitayna ukhamas yatiyaskarakitayna warmi jiwayirjama. Andahuaylas policía ut p'iqiñapa coronel PNP Oscar Herrera Mendoza criminalística taypit kunjamas irnaqapkarakitayna ukat ukanaks khus uñtaskarakïna. Ukat aka 24 qhipa pachanakansti yatxatapxarakitayna warmi jiwayirita. Akïriwa mayniri yatiyäwixa walja markachirinakawampi machaqa mara katuqañatakixa Perú suyu taypiwjitaruwa sarapxaraki. Saririnakaxa Concepción, Jauja, ukakipkaraki Huancayo markaru ukatsa yaqha markanakaruwa sarapxaraki. Ukatxa sarañatakisti chanixa jitxat'ataw jaqatasiraki. Uka kipkarakiwa k'umar jakañataki ministerio p'iqt'äwi taypita, ukatsa Diris Lima Centro jupanakaw mayacht'asipxarakitayna. Saririnakaru uka kipkaraki auto q'iwnaqirinakaru sumpacha pruebas sata ukarakwa yatxatt'apxarakitayna. Usuripxpachati jan ukaxa janicha sasinwa jupanakaxa walikuswa aka saririnakarusa auto q'iwnaqirinakarusa yatiyapxarakïna. RENIEC uka taypiw jitatxa DNI apst'añatakixa 31 urunaka saraqiri jutiri marzo phaxsi 2022 maranxa ukurkamawa pachxa jit'ayapxaraki. Kunjamati aka urunakanxa Ómicron yanqha usuwa aqantaskaraki. Jaqinaka jan mathapisipxañapataki, jan jakisipxañapatakiw ukax lurt'atäkaraki, sasinwa jupanakaxa uka taypiw jitata qhanañcht'asiripxaraki. Kawkchapï DNI ukanakati jan pachapanqchixa, ukanakatakiwa jilxa akhama pachxa jit'ayapxarakitayna. Kunanakati DNI ukampixa wakischi lurañaxa, ukurkamawampi lurasipkaspawa kunanaksa, luqasipkarakispaw kunanaksa, mayt'asipkarakispawa. Yatiqäwi yatichäwi ministerio p'iqt'äwi taypitxa, 10 urunaka saraqiri chinuqa phaxsinxa ukurutwa, Aprendo en Casa Vacaciones 2022 wakichäwa sartayapxarakini. Ukhamatwa, 7 semananakwa, walikuswa mist'ayapxarakini jan ukaxa uñjt'ayapxarakiniwa, 105 ukhama wakichäwinakata televisión taypita. 98 ukhama yatiyäwinakwa radio aruskipaña uta taypiw jitatwa yatiyapxarakini. Ukchikamaxa web sata uka taypiw jitatxa sumpachxa uñant'apxaraksnaw uka taypiruxa warkuntataskarakiniwa. vacacionesaprendoencasa.pe uka taypinkaniwa. Ukchikamaxa munat jilat kullakanaka, yatiqirinaka sumpacha ch'amanchasipxañapataki, juk'ampi yatiqt'apxañapatakiw akhama wakichäwinakxa nayraqataruxa sarantayapxarakini. Aprendo en Casa Vacaciones 2022, ukasti TV Perú, Canal IP, uka kipkaraki Radio Nacional aruskipaña uta taypiw jitarakatwa yatiyataskarakini. Kawkchapinakati usuta yatxatapxixa munata jilat kullakanaka, kunjamati gripe H3N2 uka pisti usuxa juk'ampi aqantakispaw sasinwa sapxaraki. Influenza ukhama sutimpisa uñt'atäkarakiw. Aka urunakanxa sarantaskakiw, aqantaskakiw, jilxa ch'umi uraqi chiqaw jitanakana sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Iquitos, uka kipkaraki Yurimaguas chiqaw jitanakanwa khiyasa Loreto Sullca Suyo chiqaw jitanxa, akaxa juk'ampi aqantarakispa sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Lima markanxa mä jaqiwa aka usumpi usuntatax jaqhatasirakïna. Juk'ampi jan aqantañapatakixa irnaqataskiw sasinsa qhanañcht'asiripxarakiw. Especialista sata aski yatxatatanakasti aka usuru chhaqtuyañatakixa vacunt'ayasipxañäni sasinsa jupanakaxa iwxt'asiripxarakiwa. Francia, uka kipkaraki khiyasa Reino Unido chiqaw jitanakanxa kamachasipkisa yanqha usuru chhaqtuyañatakixa yatxatapxañäni. Francia suyawjatan sapürunsa 280 000 jaqinakaw jichha qhipa urunakan katuyasipxänax, ukham jilixatatapat galo gobiernost machaq amtatanak jan juk'ampis aqantañapatak jan phisqa kutis kutxataniñapataki amtarakïnax. Arumantis París markawjatan jaqinakas turistas markat markat saranaqirinakax tiendanakaru, edificios públicos, oficinanakaru lluku apkatt'asitapuniw sarapxañapax, autonakarus ukhamrakiw makhatapxañapax. Uka kipkaraki 1000 euros qullqimpiw iranaqt'irinakaru empresanakata, janiti utanakapat iranaqt'apxanix, ukhamampi juchanchapxanix. Reino Unido suyuwjitanrak 173 000 jaqinakax mayurun mayakiw katuyasipxix, ukat piqu llañutanakarux jani jan khust'äwiru jayitaspax, Qullirinakax Sudafricana mayjañan qhawsuw akham aqantxix sasina uñt'anipxarakïnax, niy 90% katutanakax akïr variantet katutapxiw sasin qhanañchanipxarakïnax. Inglaterra marka chiqawjitan mayakiw qullañ utansti niy 48% q'alpuniw jilaränax. Niy 100,000 jaqinakaw mantantxapxänax, akïris marzo phaxsitsa jichha kutipuniw akham jilarxix. Johnson and Johnson farmacéutica qull inuqt'iritsti markachirinakaru akhamrakiw yatxatt'anïnax. Khitinakatix kimsir wakun qull katuqapxanix, Omicron mayjat uñjatasipkaniw sasin. Akïr yatxatt'äwix Sudáfrica chiqawjitan lurat'asïnax. Ukanpï 69,000 qullirinakaru p'itanuqasïnax. Munata jilata kullakanaka, sumaki aka machaqa mara katuqt'apxañäni, machäwinakas kuna yaqha jan askinakas jan utjpanti ukatsa yanqha usuta jark'aqasipxañäni. Jallallapan jilat kullakanaka, akan qhiwa luqanchis.